Siguidónan di Binticuatro Ora, un felis dia. Nos ta kinan na e sign di Aruba na Liña Park pa un solo motibo. Den ultimo dianan nos a ricibi diferente keho pa motibo di e motociclistanan, e brommernan cu ta aki riba nan. Esaki ta debi cu nan ta pasa aki riba nan, core, haci nan fever y te kibra e tegel di esaki. Kinan nos por wak na nos sign. Kon nan a kibr'é kaba, un par di tempu so e tin kinana. Anto, hopi turista ta bin akinanan pa no solamente saka potrèt, pero pa mira kiko tur a wòrdu hasí. Kende nan ta ta presidente di AHATA, ceo di AHATA, i nos tin diferente plakat kinana. Awor manera nos ta wak kinanan, kon e motosikletanan ta pasa aki riba nan, baha otro banda, unda ku nos tin tur e kafenan otro banda. I kon aki ta pasa hopi biaha den oranan di atardi laat, anochi ora tin aktividat den wikènt asina kinan hopi biaha bo ta haya nan kinan nan. Nan ta hasi fever, nan ta duna show, nan ta drai rònchi ku tur eseinan i bo ta wak riba ful e kaminda aki di Liña Park diferente marka di bròmber. Awor nos tin ku puntra nos mes ken ta esun ku ta bai bin para responsabel pa drecha esakinan. Nos tur sa ku e ta un proyekto grandi ku tin un kompania ku mester mantené pa loke ta e Linear Park akinanan. Sin embargo, nos no ta wak esei. Wikènt tras di wikènt outonan ta bin kinanan, hendenan ta bin ku nan bròmer, nan ta para riba unda nan no ta mester para. A bisa na komienso, ora ku a traha Linear Park, ku no mag di para riba loke ta e klinkernan, pero asina mes hende ta sigui hasi esei. No ta solamente e problema di e bròmernan ku ta para riba loke ta e parti aki unda e sign ta di Aruba, unda ku turistanan ta bin kinanan saka potrèt pa bai ku un bunito rekuerdo di Aruba i nan tin ku wak algu asina kinanan ku no ta bunito e bista manera nos ta wak. Pero tambe loke nos ta haya hopi kinanan Linear Park ta ku despues di aktividatnan, despues ku hendenan ta bin kinanan, Bin disfruta di un momento agradabel den kompania di amigonan, di amistat, konosínan. Nos ta haya tambe loke ta e parti di sushedat ku ta keda atras. E ta un situashon ku ora ku un tur ta pasa ki bandanan, anto nan tin ku wak esaki ku hendenan ta kon laga atras e konakinan. P'esei nan ta pidi gobièrnu, instansia konserní, Pa please pasa aki banda pa yuda mantene e area aki nan bunita pa asina nos por sigui mustra e bunitesa cu Aruba tin pa mustra na tur e turistanan cu ta bin bishita nos. P'esey nos ta pidi encarecidamente tanto na gobierno, na e compania concerni, na e departamentonan concerni pa purba drecha e linea park bek pa haciele. Una beyesa ke loke ta kaba. Tambe na e motociclistanan pa please no para riba loke ta e caminda aki nanan unda e sign di Plaza Turismo ta, Aruba Plaza Turismo, pa evita cu no sigui kibra e tegelsnan aki daña e bunitesa di loke ta e sign aki. Mi nomber. Un biaha mas, manera nos a bisa, nos ta pidi pa departamento concerni, gobierno, please haci algo pa evita esakinan, pa sikiera pone un barricada, algo, cerele, pa turista so por yega saca potreta, nos tambe como local, dus p'esei nos ta pidi un biaha mas pa please no para aki riba. Mi nomber ta Nathalie Winterdal, patras di camara mi ta cu Ender Rasmijn.